Jotta viewers strongno belakon hambai o video nai tongmani bagai inke norok nugui tongkang recording khlai tongmani ke amo music video dakti no Melody Cafe Studio YouTube channel release na thangi tongo inke music video ni bo mongkha Twijlangni Kwcharo belakhono romantic te chini langma bai belakhono gdaljak ke norok nai thokjaga naini kha khlayo belakon hambai